Dass fir d'te Kaier dat Mäscher Pomschen Stroballerennen organiséiert zu Mäzech. Gelafke du sech an 3 Ekippen an 3 Kategorien, emol Dammmen, emol Kanner an emol Herren. Fir Dammmen a fir Kanner hummer bësse mir en Kleinbot geholl an an fir Männer dann natilech richchte Schwéier. Gelaf gëtt mat Ekippe vun 3 Mann fir de hinner 3 Mann fir d'Zréck, dat heecht een sitzt op der Bot. De muss der probieren ënner engem Hindernis so durchzukommen, wat eng 20 cm iwwer der Bot ass. Dënner mussssen 2 Lochballer futti picken, an dann mussssen iwwer die Rand gehen ha gesäit, an dann eng Wipp, die aner seit duch méi Gool. Do gi se dann vun 3 Leiit aufgeweselt. Die 3 Leiit die mechen an derselwech fir zréck. Maier mir sinn vun de Kollegen an Deitschland zum Renker invitéiert gin H4 an Deitschland fir Molenker bei si Kucke zu kommen appes lächerleches. An du immer guck gegangen, dat da immens gefall. Et Schwierkeet as sech den Gewicht vun der Bot fir do Trambrop ze drecken, dat geht na well op 2 Meter geht 2 Meter weit op. Do gëtt verschiedener die Tricken aus gefeilt hunn mat der Zeit, dat an ëmmen 2 Drecken jennner 2 den anderen halt hannen Feisun, fir dat ze net op den glaten Hölzer rëtschen. Ass Tipp an Münit fir neiich die Gitteren opgericht, da sind all Mol die Orientierungen a we verleieren, an da geht et halt bei Leiit Tino kucken.